200 bus we Big Zulu. Big Zulu siyabonga wemfowethu ukuthi uzongena e-studio uhlangane nabaculi abaningi nalesi stokfela sakho salapha eNkambe Record. There are a lot of artists who have achieved a lot because of you. Lokho nje kukodwa nje asikwazi ukungakubonga futhi uwazi inhlupheko yasemakhaya. Waphinda ke akangagcina ngokuthuthukisa labo baculi nokuyithuthukisa wena uqobo. Yabona uphetha mase ugibela ithuthuke yakutshena ke hey sofanisa idread sofanisa idread phuma nje ithuthuthweni phuma nje ithuthuthweni uyaphetha hey shebe hey obokuqala umncwabo wenu lezomuntu kuphela nje ithuthuthuthu lesiya ungathi ngikukhuzana wayivusa ke ibhucu uBig Zulu wathatha ibhucu wayivusa wayivuthulula ibhucu linyeke inkinga ke yenzekile ke Big Zulu usukwenzileke lokho ukuthinta ibhucu zonke oDuncan oCasper olompana lo owashada wafa lo lo uthi umosha kakhulu uQuesta bonke abahlanganisa ndawonye no MT lo hayibo imana ngelomfana lo Lumpana lofana yathi une problem serious luyamfana leyana lo yake lona ke akona u200 bus luyana lo kuthiwa uMT akasiwe straight lesi sibhedlela lesi kuthiwa esama social sokuyo umoma yonke into mayigcwane sekhaya alike igcwane ngekho kule yamzimba ayikho nje le ngane ngigula ngempela ke leyana isono ke lesiyana akuhlekisi futhi and then into ebalekile ke la uthe eseyivusile ke ibhucu Big Zulu ezabuya lezi zinto weshembe uyazi ukuthi into ebhlungu weBig Zulu musukuba emotional ngoba kuyakuzwa sikathi uhambe udlantana dlala udlantana udlantana adlala ushona baba krapesi udlantana lehliziyo ekhaya udlantana abafala baliphenya indunu ngokubambisana omunye wabwa kwazi kwavela amankake endunu lapha udlantale shem hey abafana bagijima nawo wonke umhlume belo uthi nje ngogenge manje inkinga okunye abakushoyo nathi into besikhulumele ngobeni lezi ay odarkena yabafana ayikhona wasibeke isipikile ithi yahlala udlantala eqobeleni phezulu ayiwana kanti manje inkinga ishile wona ngizwile le 200 bus yayo bayaqaka bithi ithi yahlala kakhulu ana crowd yekidumbuzi yasi yasemza kakhulu emposhane icommunicate leyidumbu hey kubekezelele uwe ayi sise lapho kangani zakwethu ngibonga lo ndodana abafowethu asoko sincome ngani zakwethu sincome ngaphandle kungabaza